Quei saveis vus gie. Sch'i dess mo in soli mail, vus vesses lu in format, sche vus esses promts da pagar bia per quei mail. Sch'i dat denton massa meila, sche vendan ils purs ella pli bia marcau per insumma saver vender ella. Massa meila munta pia in prezi pli bass. E sch'ils purs vegnan quest onn da vender dapli meila che auters onns, gudognan i quest onn forsa in tec pli pauc. Uonn ei numnadamein sc'ina massa meila che nus Svizzers essan gnanc buns da migliar tota. Ei ha num che nus Svizzers maglien 100 000 tonnas meila ad onn. Quei fuss ton sco milli locomotivas peisen. Mo la raccolta da d'uonn ei schi buna ch'i dat schizun 150 000 tonnas meila, pia bia dapli che quei che nus essan buns d'insumma migliar. Il pli bugen vessen ils purs svizzers vendeu lur meila en autras tiaras, pia exportau tut la meila. Denton ei uonn ed au en bia autras tiaras bia meila. A leu, egl exteriur, en ils prezis aunc bia pli bass che nus en Svizra. Bia purs egl exteriur venden lur meila adina en Russia, tge che va denton quest onn è buc, ord il motiv che la Russia e l'Ucraina sescognan el mument. L'Europa, lezza tegna en quella dispeta cull'Ucraina, ed ha decidiu da strufigiar la Russia cun in embargo. E gliez munta nuot auter che negina tiara dall'Uniun Europeica astga vender da migliar alla Russia, pia è negina meila. Ils purs dall'Europa san aschia vender pli pauc, il prezi va aunc pli bass, alla fin finala gudognan aschia pli pauc. Pils purs svizzers munta quei ch'i ston empruar da far zatgei auter culla meila chi san buc vender per migliar.